Ya hti na gaw Yawhan a laika daw kaba 17, kaji 11 kaw na 19. Na a mungga hpe ngai shanhte hpe jaw da mase ai rai nna, mungkan ga gaw shanhte hpe n dawng n yawt ma ai. Hpa majaw nga yang, ngai gaw mungkan ga na n rai nngai zawn, shanhte mung mungkan ga hte n seng ma ai majaw, mungkan ga gaw shanhte hpe n dawng n yawt ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yawhan ka da ai chyum mungga hta, Madu Yesu gaw shi a kasa ni a matu myit hkrum rap ra na lam hte, Madu Yesu a myit ningsang hta makawp maga, yu htinghkang lajang sa na lam, mungkan a ngwipyaw simsa lam, mungkan a lam ni hta myit dum let e, dai pyaw hpa lam kaw chyu sha hkan sa let e, lam dam mat ai ni n byin hkra, na Satan agung alau hpe e tang manga kau lu na hte, dai zawn re ai hpyen kaw na lawt lu na matu, Wa Karai Kasang gaw tut e akyu hpyi ya nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw shi laksan lata da ai ni, Karai a mungga hta sak hkrung nga sa, pyaw ai ni byin tai wa na ahkyak la nga ai. Shing rai, tinang a asak prat mahkra hpe ap nawng da sai Karai Kasang a mai kaja ai lam ni hta sha, tutnawng hkan sa shakut na matu, n-gun jaw ya nga ai. Madu Yesu gaw shi a kasa ni hpe sasana magam lam hta ap nawng daw jau hkawm sa na matu, shi shangun dat ai zawn, shiga madat nga ai nang ngai ni yawng hpe mung, anhte shani shagu na la, hti la lu ai Karai Kasang a mungga hte anhte hkum nan, hkan nang hkan sa ra ai tara lam ni hta, tut e myit ngwi myit pyaw simsa ai hte e, manoi manat hkan sa shakut ga, Madu Karai Kasang hpe mung sadi ngang ngang dung let, ap nawng daw jau shakut sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw dat nngai law.